Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali berjumpa lagi di channel Nizam Herbal, channel yang selalu memberikan informasi menarik dan bermanfaat seputar produk kesehatan. Madu batu keliman adalah madu herbal yang sudah terbukti bisa menyembuhkan masalah infeksi pada saluran pernafasan seperti batuk, pilek, radang tenggorokan. Nah, dari namanya saja kita sudah bisa tahu manfaat produk herbal ini untuk apa. Madu batuk herbal ini terbuat dari kombinasi madu murni dan komposisi herbal pilihan lainnya. Nah, perlu kalian ketahui, madu batu keliman terbuat dari 3 bahan herbal terbaik, yaitu madu murni, habashi oil, dan ekstrak daun mint. Selain 3 bahan berkualitas tadi, madu batu keliman juga mengandung asam lemak omega 3, omega 6, dan omega 9 yang sangat baik untuk meningkatkan stamina dan memelihara kesehatan tubuh kita. Lantas, bagaimana dengan dosis dan cara mengkonsumsinya? Yuk, kita langsung lihat pada informasi yang tertera dalam kemasan. Nah, dari informasi yang ada pada kemasan ini, kita bisa lihat bahwa madu batu keliman ini dianjurkan untuk diminum 3 kali 1 sendok teh sehari dan disarankan untuk diminum sebelum makan. Lalu, ada yang bertanya, bolehkah madu batu keliman dikonsumsi untuk anak-anak dan ibu hamil? Tentu saja boleh dan aman, bisa dikonsumsi untuk anak-anak, balita, dewasa, ibu hamil, dan ibu menyusui karena kandungan dan komposisi bahan di dalamnya terbuat dari bahan herbal pilihan terbaik. Lalu, adakah efek samping dari madu batu keliman bagi kesehatan tubuh kita? Sudah kami jelaskan sebelumnya, jika madu keliman diperkaya komposisi alami dan sudah melewati serangkaian uji klinis dari Departemen Kesehatan Republik Indonesia hingga akhirnya mengantongi izin legalitas dan tentu saja aman bagi tubuh kita. Namun perlu kami ingatkan agar Anda tetap mengkonsumsi madu batu keliman ini sesuai dengan petunjuk penggunaan dan dosis yang sudah dianjurkan. Jangan sampai mengkonsumsi madu batu keliman melebihi dosis dengan alasan agar cepat sembuh, karena tindakan tersebut bisa saja menimbulkan efek samping bagi tubuh kita. Oke teman-teman, cukup sekian review kita kali ini. Jika kalian merasa informasi ini bermanfaat, jangan lupa like, share, dan subscribe ya, agar kami semakin bersemangat untuk memproduksi konten-konten bermanfaat lainnya. Sampai jumpa di video kami selanjutnya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.